Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы бӕрӕгбонмӕ йӕхи цӕттӕ кодта англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Хъантемыраты Светланӕ. Йе фсымӕры чызг Аланӕимӕ хъӕлдзӕгӕй араст сты скъоламӕ, фӕлӕ урокмӕ сидӕг дзӕнгӕрӕджы бӕсты скъолайы кӕртӕй райхъуыст хӕцӕнгарзы къӕр-къӕр. Спортивон залы Светланӕ ӕмӕ Аланӕ кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кодтой. Срӕмыгъды рӕстӕг рудзынгмӕ хӕстӕг бӕргӕ уыдысты, фӕлӕ Светланӕйы уд фыдгӕнӕджы нӕмыгӕй аскъуыд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Хъантемыраты хӕдзары ӕрбынӕттон сты зӕрдӕйы маст, рис ӕмӕ цӕссыг. Хамыл цӕуы 25 неполных. Рӕсугъд цӕхӕрцӕст ӕрыгон чызг йӕ цард сбаста ахуыргӕнӕджы дӕсныйадимӕ. Хъантемыраты Светланӕ йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодта фыццӕгӕм скъолайы. Кусынмӕ дӕр ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн скъоламӕ. Тынг ӕй фӕндыдис, йӕхи ахуыргӕнджыты фӕзмынгӕйӕ сабиты зонындзинӕдты рухс фӕндагыл ахонын. Первый скъолайы ахуыр кодта, дӕс къласы дзы фӕцис ӕмӕ горӕты английский ӕвзагыл сахуыр кодта. Ӕмӕ горӕты цыппӕрӕм скъолайы куыста ӕмӕ йын ам ахуыргӕнджытӕ йыл ӕмбӕлдысты ӕмӕ йын афтӕ дзырдтой, Светӕ, нӕ дам дӕ фӕнды, мӕнӕ дам ам ахуыр кодтай ӕмӕ дам дын мах бынат скӕндзыстӕм. Ӕмӕ сразы и. Фӕлтау куы нӕ сразы уыдаид. Ӕвӕдза, цӕй амондджын у уыцы адӕймаг, ӕмӕ йӕ мады фӕлмӕн мидбылхудт чи федта. Светланӕ уыцы амондӕй хайджын нӕ фӕцис. Ӕрыгон чызджы хъысмӕт ӕнцон нӕ рауад. Куы райгуырд, уӕд цалдӕр боны фӕстӕ йӕ мад Симӕ рынчындоны амард. Ссыдтӕн сӕумӕраджы ӕмӕ та дзурын, сылгоймаг ракастис иу ӕмӕ ма зӕгъын, Симӕ Темболатовнӕ ма зӕгъын бадзурут. Ӕмӕ дам ам нал и. Куыд нал и, зӕгъын. Реанимацимӕ дам ӕй аластой. Ӕмӕ ӕз уырдӕм бацыдтӕн. Темыр афтӕ ма тыххӕй сдзырдта. Уыйадыл йӕ цӕстытӕ йын ӕрӕхгӕдтой ӕмӕ ахицӕн ис. 2000 цыппӕрӕм азы фыццӕгӕм сентябры Светланӕ тагъд кодта йӕ уарзон скъоламӕ, йӕ ахуырдзаутӕм. Йӕ зӕрдӕ дзаг уыд ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй, фырцинӕй ма йе фсымӕры чызг Аланӕйы дӕр йемӕ ахуыдта. Ӕхсӕзаздзыд чызг уӕд Беслӕны уазӕгуаты уыд. Ӕрцыдыстӕм Ленинградӕй, ардӕм улӕфынмӕ йӕ зӕнгласон, мӕхӕдӕг ацӕуон фӕстӕмӕ. Ӕмӕ иу къуыри фестӕм иумӕ, стӕй 30 августы мын ацы бонты, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ мын цӕуын хъуыди мӕн, уый та ныууагътон мӕ чызгы. Ам хӕдзары мидӕг мӕ хоимӕ ма ацыдысты. Ӕз та атахтӕн самолетӕй. Райсомӕй рабадтӕн, зӕгъын, хӕринаг йеддӕмӕ кухнийы телевизор исмӕ бакодтон ӕмӕ новосттӕ федтон. Ӕмӕ цалынмӕ ӕртӕ боны дӕргъы ӕнӕ донӕй, ӕнӕ хӕринагӕй дардтой 1128 адӕймаджы, уӕдмӕ алы ирон лӕг дӕр разы уыд йӕ цард раттыныл, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр ӕнахъом сабитӕ фервӕзой. Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ каст, цыма рӕстӕг ныддаргъ, цалынмӕ ӕртыккӕгӕм сентябры 13 сахаты ӕмӕ фондз минутыл Беслӕны фыццӕгӕм скъолайӕ фыццаг срӕмыгъд райхъуыст, стӕй та дыккаг. Хъизӕмайраг ӕртӕ боны. Зӕрдӕтӕ вӕрдтам кӕрӕдзийӕн, фӕлӕ цыма дзы хъуыды кӕной, адӕмӕн сӕ бон дон нуазын дӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ афтӕ хъуыды кодтой, уыдон ӕнӕ донӕй куы бадынц. Разбас фӕкӕ скъола ӕмӕ хъуыддаг та размӕ нӕ цыди, рӕстӕг та цыди уыцы тӕвд бонты ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстам, адӕмон дойне сӕфынц, уый. Зонындзинӕдты дунемӕ сидӕг дзӕнгӕрӕг Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Хъантемыраты Светланӕйӕн сси фӕстаг ӕмӕ йӕм фӕсидт йе нусон дунемӕ. Цыди йыл 29 азы. Аланы раирвӕзти, фӕлӕ нӕ хо не ссардтам. Агуырдтой ам дӕр, горӕты дӕр, моргтыл зылдысты, стӕй ӕртыккаг бон ссардтой. Хъантемыраты бинонтӕ сӕ буц хъӕбул, сӕ хъӕлдзӕг кӕстӕр хо Светӕйы къамтӕ арф никуы бафснайынц, арӕх сӕ райсынц ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг фӕкӕсынц. Рӕстӕг, дам, зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ дзӕбӕхгӕнӕг у. Чи зоны, афтӕ дӕр у, фӕлӕ ацы ӕбуалгъ фыдбылызӕн никуы ӕмӕ ницавӕр дуджы ис ферохгӕнӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.